So there's no freedom with no fighting. We on the road to righteousness. So there's no freedom with no fighting. Tere tulemast podcasti HTG Sihikamber. Mina olen Kadri-Liis ning mina olen Marita. Ja tänases episoodis on meil külas 2 andekat noort gümnasisti 10. klassist Elis ja Kristjan. Alustuseks võib-olla võiksitegi ennast näiteks paari lausuga tutvustada, mis klassis käite, mis teil hobid on, mis teile vabal ajal meeldib teha. Ma annan siis sulle selle eesõiguse, Kristjan. Tere, mina olen Kristjan, õpin 10. B-klassis. Kuidas õpin? Koolis ma käin üsnagi vähe, sest et tegelen väga palju olümpiaadidega. Lisaks sellele mulle meeldib veel vabal ajal tegeleda ujumisega ja ega mul väga palju aega rohkem üle ei jäägi. Nagu siis juba öeldud, ma olen Elis, ma olen Kristjani paralleel, valisin ilmselt selle kõige parema klassi, loodusklassi ja mis ma vabal ajal teen? Ma mängin bridži, ma käin ronimas, mulle väga meeldib ronida, see on väga äge. Ilmselt osalen võistlustel, nii et ka päris palju minu aega kulub sinna. Ja siis vahepeal jääb aega isegi Insta-reelide doomscrollimiseks. Väga tore. Aga teid mõlemat ühendab see, et te olete käinud seal Rakett 69 saates. Et alustuseks äkki räägiksitegi, et kuidas see kandideerimine üldse sinna saatesse käis, et miks te läksite ja kuidas see kandideerimine sinna saatesse käis? Ja siit samast alustada näiteks. Ma tegelikult juba ammu, siis kui mingi 6. klassis korraldati koolis Rakett 69 huvilaager, siis ma otsustasin, et tundub huvitav ja tahaks kunagi osaleda. Ja nüüd augustis mulle kirjutati informaatika žüriist ja pakuti saates osaleda teaduskooli soovitusega, sest et see aasta oli esimene saade teaduskooli teemaline, nii et nad said õiguse saata 3 inimest otse intervjuuvooru. Nii et tegelikult ma esimeses voorus ei käinudki. Oi, okei. Jep, seal oligi nii, et oli 3 vooru. Esimene voor, mida mina pidin siis tegema, mida Kristjan ei pidanud, kus nad lihtsalt panid meid mingit testi tegema ja vaatasid, kuidas me meeskonnas ja meeskonnana töötame. Ja kuidas see test välja nägi või mis te tegite siis seal? See oli lihtsalt mingid küsimused, et ma ei tea, pidid oskama mingisuguseid valemeid rakendada ja sul pidi natuke teadmisi ka olema. Okay. Ja siis see teine, kus Kristjan nüüd juba osalema pidi, oli siis see, kus nad ütlesid, et tehke meile väike minutiline kõne endast ja siis lihtsalt rääkisid kohtunikega umbes 10 minutit. Ja siis 3. voor, mis jõudis eetrisse ka, oli siis labürint. Aga miks mina otsustasin kandideerida see aasta, oli see, et ma olen tegelikult alati teadnud, et ma tahan minna. Ja siis ma mõtlesin, et 10. klass on hea aeg proovida, et kui ma saan sisse, siis ma olen siis ma olen sees on ju ja kui ma ei saa sisse, siis mul on päris palju aega veel proovida, sest gümnaasiumi ajal võiks ära käia. Ja kindlasti. Aga kas te pigem läksitegi kogemuse pärast või lootsite ka kaugemale jõuda, et võita saadet? Eks ikka natuke mõlemat. Selles suhtes, et ma läksin pigem kogemuse pärast, aga mingi võit või midagi, see läks boonus sellele kogemusele, et ma ei tea, et mitte minna, sul on nii palju ka tegelikult kui sa lähed, siis sul on nii palju võita, aga kui sa ei lähe, siis sa ei saa midagi võita, nii et. Aga seal oli hästi palju ülesandeid, mida te pidite tegema, on ju, et milline oli kõige raskem nendest? Nii, mis saade see oli? Mingi elektrisaade umbes, et meile lubati Raketi ajaloo kõige raskemat ülesannet. See oli mingi teisel filmimispäeval ka. Nii et meid oli umbes 3 päeva ehitud, mille öeldud, teil tuleb Raketi ajaloo kõige keerulisem ülesanne üldse. Ja siis see oli see kõrgpingeliinide oma, on ju, et me pidime ühendama põhimõtteliselt mingises programmis mingiseid asju, et oleks õiged pinged.
jah, ja siis tegelikult see oli lihtsalt katse-eksitus, nii et ei Jaa. olnud midagi keerulist. ja meile isegi saadeti eelmine õhtu veel mingisugused materjalid selle jaoks, et lugege kindlasti see kõik läbi, et tuleb raske ülesanne. ja nagu 2 A4 ja tihedat teksti. Kas siis nagu närv oli ka sees, et issand, mis nüüd saab, et nii raske ülesanne või? Nagu natukene, Natuke aga ma ikka, ise olin rohkem väsinud kui nagu, et liiga väsinud, et muretseda selle ja see oli juba see koht, kus väsimus oli kõvasti peal ja ei olnud nii palju energiat, et muretseda. ja Okei. Aga kui pikalt need võttepäevad või kogu see protsess, kui kaua see üldse kestis? Et kas oli mingi paari päevaga, et filmisite kõik ära või oligi mingi mitu kuud? No kõigepealt oli see sissesaamine, mis kestis 3 päeva, siis mingi 1 päeva pidime veel Tallinnas mingisugusel koolitusel käima. Siis olid meeskonnasaated. See periood oli nagu 5 päeva, millest võtted olid 3 päeva. Ja seal siis iga päev 2 saadet. Okei. nii et üks saade oli siuke 6 või 7 tundi pikk. Issand, okei. Päris jõkker. aga mis oli siis nagu näiteks need asjad kaadritagustest, mis tegelikult tavaline televaataja ei arva, et toimub, aga noh, tahaks nagu rääkida. See on hea küsimus. No hästi palju magamist. Tegelikult päris palju mingisuguseid mänge ka, et kohe tuleb meelde, kuidas me mängisime Among Us'i ja noh, ma mäletan mingit hetke, mind selleks ajaks juba ei olnud, aga kui Timofei langes välja, siis meie gruppi tuli video sellest, siis oli veel lumi maas, kuidas Timofei läheb õue ilma mingite õueriieteta, props, õues oli mingi -15 kraadi ja ma ei mäleta, kas ta läks nagu lume sisse või mitte, aga ma mäletan, ta karjus ja see oli nagu, mul oli kahju temast, aga nagu mul oli kahju temast, aga see oli lihtsalt nagu kuidagi nii nagu mu jutupoint kadus ära, aga see on mul väga hästi meeles ja mul on kahju, et Timofeiga nii juhtus, aga tegelikult ta ütles, et ta ei olnud ise nii pettunud. Ma ei mäleta, mis ta ütles. Sorry. Okei. Aga kogu aeg ju filmiti teid ka seal, on ju. Et kas need kaamerad väga häirisid või kuidas sellega oli üldse? Meile soovitati neid kaameraid lihtsalt ignoreerida, lihtsalt mõelda sellest kui tavalisest võistlusest. Nii et tegelikult mind vähemalt need kaamerad üldse ei häirinud. Ja sul oli nagu võistluse ajal palju parem koht, kuhu oma aega ja mõtet panna kui kaameratele mõtlemisele, nii et ma ei tea, mulle paistis, et mitte kedagi meile ennast ei häirinud. Okei. Aga saates oli ju ka see, et kui te lahendate neid ülesandeid, siis te pidite, kas teile öeldigi et enne, et iga käik, mis te seal teete, et te peate kõva häälega nagu enda mõtteid rääkima ja ütlema või? Ja, me tõepoolest enam-vähem sunniti rääkima. Aga kas vahepeal oli niimoodi ka, et läks meelest ära üldse rääkida, et tegidki oma mingit asja ja siis keegi oli nagu, et kuule, räägi ka midagi, et muidu oled nii vait või? Ja seda juhtus ikka päris tihti. Ja eriti just lõppmängude ajal, et vahepeal meil oli täielik vaikus. Aga siis lõppmängude rivistused, need kahjuks ei jõudnud saatesse, aga me mängisime alati eranditult telefoni, siis me tantsisime Macareenat vahepeal ja siis meil olid väga filosoofilised arutlusteemad, et näiteks kui palju muruniidukeid sa saad uputada jõkke ja siis mis on pelmeeni ruumala ja tihedus, et meil oli väga põnev. Ja seal rivistuses oli põnevam kui seal lõppmängus. Oli küll ja nagu kui tuli lõppmäng, siis sa teadsid, et sa tahad olla rivistuses, mitte lõppmängus. Paljudele siis nagu teiste saates osalejatega läbi käisite ja kas te käite ikka veel pärast saate lõppu? Nagu saate ajal me ikka me olime nagu 5 päeva intensiivselt kõige koos ja nagu kuna me olime kõik saates, siis meil nagu sellest tingitult või nagu, isegi mitte sellest tingitult, aga kuna me olime nagu sarnases saates koos, siis meil on sarnaseid hobisid, nii et nagu ma ikkagi nagu näen kõiki ja suhtlen umbes kõigiga. Ja, sama. No ja lisaks sellele meil on nüüd vahepeal olnud mingisugused üritused, kuhu
tahetakse raketlaseid kutsuda ja seal ka me kindlasti kohtume. Aga kas mingi selliseid saateaps oli ka, et sa enne mainisid, et kaameratega oli mingi teema, mis sulle meelde tuli? See ei olnud otseselt saatega, aga lisaks saatele nagu meil nende ülesannete vahel, kus nagu enam-vähem on meil puhkeaeg, meil tegelikult käisid ka võtted Instagrami ja TikToki jaoks ja nendega on rohkem apsakaid juhtunud. Vahepeal on keegi unustanud mikrofoni ära võtta ja siis samal ajal filmitakse ja lihtsalt kuuletakse, kuidas Timofei seal karjub. Või siis on üldse unustatud või siis üldse üks hetk oli mikrofon täiesti tühi, nii et me pidime, see oli, ma ei mäletagi nüüd, kas see viktoriin jõudis Instagrami, aga igastahes üks hetk, see oli juba suhteliselt lõpupoole. Meid lihtsalt sunniti vastama uuesti täpselt samadele küsimustele, täpselt samamoodi, nagu me enne vastasime. See võis päris tüütu olla. Ja kas teil on endal ka meeles mingi kõige ägedam seik või hetk, et mis ongi? Siis kui me saime Timofei koristajat mängima, et hotellis pärast võtteid õhtuti ikka mängisime kaarte või ajasime nii sama juttu. Siis umbes seal esimesel või teisel ööl me mõtlesime, et olime just mingisugust mängust ära tüdinud ja mõtlesime, et mida me nüüd mängime. Ja siis keegi tuli mõttele mängida koristajat. Ja siis kõik olid nagu, aga mängime koristajat. Ja siis Timofei ütles, aga mis on koristaja? Et võiks küll mängida, aga seletage reegleid mulle. Timofei, mängime koristajat. Ja siis Timofei mängis koristajat. Põhimõtteliselt see kaardimäng, mis seisneb selles, et sa viskad need kaardid üles ja siis koristaja koristab need ära. Tal oli kindlasti väga hea meel, on ju? Ja me ikka ehitasime ta lõpuks ja oleks olnud ebainimlik visata neid kaarte nagu liiga kaugele, nii et... Okay. Ja koristaja on tegelikult lõbus mäng, nii et mina aitasin hea meelega Timofeid. Kindlasti. Ja. Üks kindlasti, nagu juba enne mainitud, üks väga meeldejääv asi olid need rivistused lõppmängude ajal ja mulle isiklikult veel väga jäi meelde see hetk, kui ma olin teadusteatri ajal lava peal. Ja see võis kindlasti väga uhke hetk olla, on ju. Ja siis, kui lõpuks ometi need 2 kuud intensiivset tööd annavad oma tulemuse. Ja ma mäletan ka teadusteatriga, me emmaga läksime vaatama seda ja nagu nii äge tunne oli kuidagi nagu, et me teadsime juba kõike, mida kõik etendavad ja mida nad teevad ja meil oli nii nagu tore seal publiku seas olla ja siis me saime lõpuks nagu pärast teatrit minna läbi salajaste käikude oma kaaslennukaaslaste juurde ja nendega rääkida ja see oli nii nagu äge, sest me olime nagu publikus, aga me nagu olime 2 sammu eespool publikust. Aga milline teie enda lemmikosa üldse oli? Mulle meeldis väga arsti osa, see oli väga äge. Mis selle ägedaks tegi? Kindlasti see patsientide tiraaži määramine, et see oli väga põnev ülesanne. See oli nagu üks kõige põnevamatest. Ja siis see piiripunkti ülesanne. Mulle väga meeldis seal see inimeste nägude võrdlemine ka, et need olid väga põnevad ülesanded. Ja ma nõustun, et need olid tõenäoliselt 2 sellist täitsa ägedat osa. Ma arvan, et mulle isegi natuke rohkem meeldis see, ma ei mäleta, mis selle saate nimi oli, aga see oli kohe see, oota. Ja siis muidugi nagu viimased saated, mida lõpupoole edasi, seda ägedamaks need lõpprivistused läksid, et siis need saated on nagu ootamatult paremad kui esimesed. Ja see Bolti saade. Ja, okei. Kas vähem lemmikum saade ka? Või olid kõik ikkagist tegelenud? Mul oli küll, aga ma olen praeguseks juba ära unustanud, sest see on nii ebaoluline. Isegi ei tule meelde praegu. Ja mul on ka juba tasakesi hakanud see kõik ununema. Aga ma ütleks, et oli nüüd päris mingi saade, mis mulle täitsa üldse ei meeldinud. Ja kõik olid ikkagi meetmeda. No igal juhul väga tore kogemus. Ja. Aga kui vaadatagi tagasi sellele kogemusele, et kas te võtaksite uuesti selle teekonna ette või pigem on see selline ühekordne asi? Ma
arvan, et ma ei võtaks, sellepärast et see kogemus, mis mul praegu on, see on nagu, ma ei taha seda kuidagi nagu ära rikkuda mingite teiste või uute inimestega, et see on nagu sihuke asi, mis peab jääma ühekordseks, et see on nagu nii lahe, et kui sa teeksid seda uuesti, siis see hakkaks saama igapäevaseks ja see ei oleks enam nii äge minu meelest. no alustuseks ma ütlen, et ma ei tohi üldse uuesti osaleda, sest ma jõudsin top 3. aga muidu ma arvan ka, et tegelikult ma ei võtaks seda nagu esimest korda on seda kogemust kindlasti väga tore saada, aga uuesti ma pigem ei võtaks seda ette, sest et see võttis lihtsalt nii metsikult palju aega. Aga see oli nagu stressirohke ka või te pigem olite nagu harjunud sellega juba, et nagu võtted ise ei olnud väga stressirohked, aga mis olid stressirohked, olid teadusteatri ettevalmistamine ja Ruup Kolbergi masina ettevalmistamine. See võttis ikka nagu minu unetunnid läksid. Aga palju te siis pidite nagu saadeteks ette valmistama? No meeskonnasaadeteks me väga ei saa kuidagi ja individuaalsaadeteks ei saa kuidagi väga ette valmistada. Paar korda meile saadeti ette mingisugused materjalid, aga need üldiselt ei olnud väga pikad. Aga teadusteater, selleks veel oli 2 kuud aega, et ette valmistada ja see oli ikka väga intensiivne. Meil olid tähtajad ette pandud ja see oli ikka väga-väga kiire graafik. Ma üks hetk isegi põlesin läbi täiesti seal. No ja Ruup Kolbergi masin, seal oli ka muidugi metsik ettevalmistus. Terve kuu aega planeerimist, ehitamist ja katsetamist. Aga lähme edasi see natuke teistsuguse teemaga, et te olete ju mõlemad hästi palju käinud olümpiaadidel, on ju? Ja saavutanud ka häid kohti seal. Et kui intensiivne on just nendeks olümpiaadideks ettevalmistumine või kui palju aega see tegelikult võtab? No sõltub sellest, kui palju aega sul üldse on. Ehk nagu 8. oli umbes see aeg, kui ma nagu alustasin tutvumist seal olümpiaadimaailmaga ja mul oli alustusega nagu aega maa ja ilm, nii et ma õppisingi ja mul oli väga lõbus, aga nüüd mida kõrgemasse klassi ma olen jõudnud, seda vähem aega mul on olnud, et asjadeks ette valmistada, aga samas see nagu tugev baas on all, nii et võib-olla ei olegi vaja nii palju. Ma ütleks, et lisaks sellele, kui palju aega on, see sõltub ka sellest, mis tulemust tahta saavutada. Nii et ma ise hetkel ei õpi nagu väga palju olümpiaadideks lihtsalt sellepärast, et mul on paljudes ainetes väga tugev baas all, nii et ma lihtsalt vahepeal, kui soovi ja aega on, lahendan mingisuguseid ülesandeid ja no muidugi enne konkreetset olümpiaadi ma pigem vaatan just seda olümpiaadi, et näiteks kui on mõni füüsika olümpiaad tulemas, siis ma tõenäoliselt enne seda lahendan füüsika ülesandeid. Aga ega ma nüüd ka väga palju ette ei valmista. No välja arvatud muidugi rahvusvahelisteks, sest et seal on juba nagu ikka väga-väga tõsine asi ja korraldatakse ka eraldi treeninglaagrid koondisele ja Okei. Aga kui tihti te muidu üldse käite nendel olümpiaadidel, et kas on mingi, ütleme kuus näiteks, kas on mitu korda kuus või kuidas need üldse on? Nagu on välja eristunud erinevad olümpiaadiperioodid ehk sihuke nagu uue kalendriaasta algus on siis nagu piirkondlikud ja riiklikud olümpiaadid, aga siis nagu mida suve poole, seda rohkem on rahvusvahelisi, siis on nagu nende periood, aga Kristjan oskab neist rohkem rääkida. Ja näiteks mingi september on täiesti tühi, seal ainuke asi minu arust ongi ainult matemaatika lahtine võistlus. Aga veebruar on tõepoolest selline, et no vaba nädalavahetus mul ei ole ja nädala sees on ka neid ikka piisavalt. Aga Kristjan, mis sul on kõige ägedam riik, kus sa oled käinud olümpiaadidega seoses? Tõenäoliselt Austraalia. Ma käisin seal eelmine aasta rahvusvahelise matemaatika olümpiaadil. Äge, mis koha said? Ma nüüd kohta ei oska öelda, aga ma sain honorable mention'i, mis tähendab, et ma tegin ühe ülesande täispunktidele ära. Ja ta ei hakanud ka karjuma, kui ta ämblikut nägi, nii et see on nagu... Ma ei näinud Austraalias mitte ühtegi ämblikut. Ma ei usu seda,
ma ei näinud nagu ma enne seda Ja, ma ja. olin 3 kuud Hiinas ühes matemaatika treeninglaagris, vot seal ma küll nägin igasuguseid madusid ja ämblikuid, aga nagu Austraalias ma ei näinud. ta on Austraalia kinni maksnud, ärge kuulake teda. kängurud olid igal pool, jah, nad hüppasid täitsa vabalt hotelli territooriumil, aga ämblikuid, madusid, midagi sellist ma ei näinud. Jah. issand. okei, aga milline aine teile kõige rohkem endale meeldib? ma ei tea, kas, no võtamegi rohkem pigem need olümpiaadide ained, et mitte nagu üldse koolist, aga No ma ei tea, mul on ikka kõige südamelähedasemad eesti keel ja keemia, aga kui ma peaks valima nagu kumb olümpiaad mulle rohkem meeldib, siis peaksin ütlema keemia, sellepärast et eesti keele korraldus, kuna žürii muutub iga aasta, on natukene sihuke, noh, nagu sa ei tea alati, mida oodata, nii et keemia on sihuke natuke turvalisem valik. No minu jaoks kindlasti matemaatika ja informaatika, nendega ma olen kõige rohkem tegelenud, kõige paremaid tulemusi saavutanud ja kõige suurem kullalootus. Mis on teil kõige saavutus, mille üle te olete kõige uhkem või mõni koht? No just möödunud nädalal toimus Euroopa eksperimentaalteaduste olümpiaad ja mõlemad Eesti tiimid, kus ühes tiimis olin mina, said kuldmedalid. Palju õnne. ma olen siin veidi tagasihoidlikum, aga mul on ka Eesti olümpiaadilt kuld emakeeles siis. oi, see on ka väga kõva sõna tegelikult, kuld. Jõhker. Ja okei. Mina olen Instagramis ka näinud, et teil on mingi konto, CanSat mingi võistlus, kus ma olen näinud, et teil on tiim teiste Treffneri gümnaasiumi õpilastega, et tutvustage, mis võistlus see sihuke oli. No põhimõtteliselt CanSat, nagu nimigi ütleb, et Can, purk, sat, satelliit, et peame ehitama purksatelliidi. Ja satelliiti siis lennutatakse drooniga või siis nad plaanisid ka raketiga, aga see kahjuks korraldajatel ei õnnestunud. Mingisugusele kõrgusele üles, mis eelvoorus oli 400 meetrit, lõppvoorus oli plaanitud kilomeeter, aga kilomeetrile me lõppude lõpuks ilma tõttu ei jõudnud ning CanSat peab sealt langevarjuga alla tulema, koguma igasuguseid andmeid ning edastama need maajaama. Jop, ja siis see, mis andmeid ta koguma peab, on jaotatud 2 missiooniks ehk esimene missioon on kõigil sama, ta peab koguma õhutemperatuuri ja õhurõhku ja siis teine missioon on kõikidel missioonidel oma valikuga ehk nad saavad valida, mida nad koguvad ja teisel missioonil peab olema ka mingi teaduslik väärtus, mingi asi, mida tahetakse uurida, näiteks mingid tiimid uurisid UV-indeksid, mingid panid GPS-i, oli ka näiteks niiskuse mõõtmist, aga meie lisasime siis GPS-i ja immusensorid ja me tahtsime vaadata ka, kui võimalik on navigeerida siis aladel, kus ei ole GPS-i immuga selle asemel. Kristjan tahab teile ka rääkida veel sellest, tal on väga palju öelda. Kas mul on? On küll, räägi Kalman filtrist. Jah, eelvoorus meil siis läks sellega natuke halvasti. Meie imu lendas umbes teisele poole maakera. Vähemalt andmete põhjal. Nii et lõppvooruks me täiendasime seda Kalman filtriga, mis on siis, mis siis üritab eemaldada imumüra ning selle abil parandada siis selle asukoha täpsust. No see tegi asja natuke paremaks, aga meil on tunne, et lõppvõistluses siiski juhtus midagi sensori endaga, nii et päris korralikke andmeid me siiski ei saanud ka. Ja, aga me jäime Eesti piiridesse juba, aga kuna need andmed olid nii veidrad, ükskõik mis meetodid nende töötlemiseks siis kasutada, siis pigem oli viga ikkagi sensoris. Ma ei tea, kuidas sinul, aga ma lihtsalt poolest jutustasin väga. Ma üritan aru saada, aga... Okei, aga kuidas teil see tiim üldse tekkis? No eelmine suvi kuskil augusti keskel Railis kirjutas mulle, et
Elis, vaata kui ägeda võistluse ma leidsin, et lähme sinna. Siis mõtlesin, jaa, Railis, me lähme sinna, aga kelle me tiimi võtame. Ja siis kohe esimesed nimed, kes meile pähe tulid, olidki minu paralleel Kristjani klassivend Markus, Riko ja siis Kristjan ise. Nii et me saimegi umbes nädal aega pärast seda esimest mõtet kokku ja sealt edasi läkski. Aga palju teil nagu valesti läks ja oli mingeid apsakaid? Peale selle ühe. No eks kindlasti oli meil eelvoorus meil kõige suurem probleem oli see, et meie temperatuurisensor paiknes purgi sees. Nii et tema näidud olid täiesti mitteloogilised. Kui me olime sealt täiesti kõrgel, siis ta näitas 30 kraadi. Ja kui ta tuli allapoole, siis temperatuur hoopis vähenes. Ja sest et ta mõõtis siis purgi sisest temperatuuri, mitte välisõhu temperatuuri. Ja meie ventilatsioon hakkas töötama alles siis, kui see hakkas langema, sest siis õhk käis läbi ja siis ta temperatuuri näit oli lõpuks siuke, mida sa võiksid oodata, aga nagu seal üleval. See oli veits huvitav, jah. Ning lisaks sellele eelvoorus meil oli probleeme ka GPS-i signaali kättesaamisega. Me saime esimest korda signaali kätte alles siis, kui me olime umbes 3/4 teest juba läbinud. Ja lõppvoorus muidugi tekkisid vanad probleemid said lahendatud, aga tekkisid uued probleemid. GPS töötas nüüd ilusti, aga LoRa-antenn, millega me saatsime andmed maajaama, nüüd millegipärast üldse ei töötanud. Kohe, kui me panime purgi drooni sisse, siis signaal kadus ära ja tagasi ta ei tulnudki. See saigi ka põhjuseks, miks me ei võitnud seda võistlust. Aga kas sellest nagu tiimisiseselt tekkisid ka mingisugused pinged või draamad? Ja me kõik vihkame üksteist, me ei räägi enam. Ei, me oleme endiselt väga sõbrad. See on nii väike asi. Miks see peaks mõjutama midagi? Jah, aga natuke tahaks ka teiega rääkida 10. klassi sisseelamisest. Et kas olete rahul Treffneri gümnaasiumiga seni? Kuidas tundub? No nii palju, kui ma siin viibinud olen. See ei ole just palju, sest ma olen praegu kokku lugenud, et ma olen summaarselt umbes 9 nädalat puudunud. Aga muidu on jah, täitsa tore olnud. Jah, mu puudumised on seal 6 nädala kandis, aga ka mul on päris lõbus olnud. Võib-olla ma alati tundides ärkvel ei ole, aga inimesed on väga ägedad. Ei, see on väga tavaline. Aga kas teil olid mingid ootused ka selle Treffneri gümnaasiumile, et kas need vastasid teie ootustele näiteks? See on väga hea küsimus. Ma millegipärast ootasin, et mu klassis on vähem tüdrukuid, aga ma olen aru saanud, et tegelikult mida rohkem tüdrukuid, seda ägedam klass. No hate meie poistele. Nad on ka väga ägedad, nad annavad juurde seda, sest kui oleks ainult tüdrukud, siis oleks igav. Ma ei ütleks, et mul nüüd mingi väga palju ootuseid oli. Üks asi, mis ma tõepoolest ootasin, oli see, et nagu inimesed tegelikult ka õpivad, mitte nagu minu vanas koolis. Ja see tõepoolest vastab tõele. Ja toiduga ka, et mu vanas koolis toit oleks saanud olla parem ja siis ma olin kuulnud head Treffneri toidu kohta, aga ma olin ikka nagu umbusklik, sest ei saa lootuseid liiga kõrgele ajada, aga toit on imeline. Väga hea, isegi supipäeval on hea, kui sa võtad õige supi. Seda küll. Aga kuidas on meeldinud näiteks erinevad üritused 10. klassi jooksul, et ristimine ja pallikonkurss? Kas te võtsite üldse osa nendest, kuna te olete nii... Eks muidugi leidsime aega ka selle jaoks. Need olid täitsa ägedad ja kindlasti aitasid tekitada klassi ühtsust ja... Ja, et nagu need on nii olulised üritused, et kui sa need maha magad, siis ma ei tea, siis sa pead olema kas röövitud mingite tullukate poolt või sa pead lihtsalt väga vihkama seda kohta, kus sa oled. Aga ma ei tea, minu meelest need olid tõesti väga ägedad ja nagu Kristjan ütles, need aitasid väga klassi vaimu tugevdada, aga need olid ka nagu päris intensiivsed. Vahepeal ma lihtsalt läksin koju ja magasin ja siis koolis magasin ka ja siis bussis magasin ka. Aga kas on ka mingi selline seik, mis teil on nagu väga eredalt meelde jäänud,
et 10. klassist, et noh, ma ei tea, näiteks räägin oma tulevastele lastele sellest, et mis nagu juhtus siin või ei olegi. Pajuri ajalootunnid, et esimene kord, kui ma tundi astusin, see oli umbes vist teise perioodi keskel, sest ma puudusin väga palju teise perioodi alguses. Ehk ma nagu ei teadnud, mida oodata, aga mu klassikaaslased teadsid ja siis ma olin natukene nagu kartsin veel rohkem selle pärast, aga samas nagu klassikaaslased ütlesid mulle, mida oodata, aga nagu ma olin ikkagi see nagu odd one out. Ja siis ma astusin sinna ja ma kuulsin seda häält ja nagu need detsibellid, see on minge, ma ei teadnud, et on võimalik nii, see on nii äge. Ja ma kahjuks ottasin ajaloos esimesse pinki, nii et ma aktiivselt jäin kurdiks igas tunnis. Jah, ei, me oleme kõik seda kogenud. Aga mis nõu annaksite praegustele üheksandikele, kui te vaatate endale aasta tagasi ja tegite katseid, et noh, kumbki meist tegelikult ei teinud. te ei teinud. Jaa, Te ei teinud, jah? ei, aga ma arvan, et mul on tegelikult päris palju sõpru üheksandas ja mis ma neile öelnud olen, on see, et ärge muretsege, puhake, nautige elu, tegelikult asi ei ole nii hull, et kõik saab korda. Ja nõustun Elisega ja muidugi ma soovitaks ka seda, mida direktor alati mulle soovitab, on puhake, puhake ja puhake, nii kaua kui te saate. Ja siin koolis tuleb õppida ja puhata. Vot, aga jah. Nojah, vahel rohkem ei jõuagi, et nagu jõuan koju ja lihtsalt ongi soov kohe magama minna. Ja täpselt. Aga siinkohal ma arvan, et me paneksimegi punkti sellele episoodile, et aitäh teile mõlemale, et te olite nõus tulema siia ja oma muljeid jagama meiega. Meil on teile ka väiksed kummikarbid. Aitäh. Võite vaadata, äkki teil on mõlemale võite vahetada või ei. Ja, aga aitäh ka kuulajatele, vaatajatele ja näeme juba järgmises episoodis.